Sifunda kwincwadi yabaseKorinte besibini ichapter ngo-2, sifunda kuvesi 15. Entla kwavesi 12 kunesihloko ukulingwa nokoyisa kweendaba ezilungileyo. Verse 15. Ngokuba kuye uThixo silivumba elimnandi likaKrestu. UThixo selivumba elimnandi likaKrestu. UThixo silivumba elimnandi. UThixo silivumba elimnandi. Funda le verse mama ukuthi iqale eqaleni. Ngokuba kuye uThixo. Kuye uThixo owasidalayo wasibeka emhlabeni. Ya. Silivumba elimnandi likaKrestu. Silivumba elimnandi lukaKrestu. Xa bejonga thina uThixo ufivumba elimnandi. Xa bejonga umntu osindisiweyo onoKrestu ufivumba elimnandi. UThixo noba kekho use-Eastern Cape uvumba elimnandi. Noba kekho phakathi kwabazalwane ufivumba elimnandi. Noba usemsebenzini uThixo ufivumba elimnandi. Noba uhleli nefemeli yakho ufivumba elimnandi. UThixo. Haleluya. Kuye uThixo selivumba elimnandi. Wena kwindawo uhamba kuyo uvumbele into olunukisayo. Livumba elinjani elivuka ngabantu? Livumba elinjani elivuka nguThixo? Kodwa xa kufika umntwana kaThixo kuvakala uKristu. Haleluya. Ngoba kuyabonakala kanti unyaka wami ngoku insindiso itshintshile, abantu bangena entweni zasezweni. Haleluya. Insindiso iphelelwa sisidima ngenxa yabantu abathi basindisiwe. Haleluya. Oh yes. Qhubezela mama le verse sithandaza. Phakathi kwabasindisiweyo naphakathi kwabatshabalalayo. Kwabanye silivumba lokufa. Kwabanye uyabona ke bangcwele ninganto inqana nizondwa ngabantu. Kwabanye silivumba elibi ngenxa kaKristu. Kodwa uThixo silivumba elimandi ngenxa kaKristu. Kodwa kwabanye abantu silivumba elibi kwangenxa kaKristu. Funda le verse abayitsho na. Kwabanye silivumba lokufa elisa ekufeni. Kwabanye silivumba lobomi elisa ebomini. Kwabanye silivumba lobomi. Uthi nokuthi gqitho nanke lamsindiswa. Nanke lamntu oginya uYesu. Nanke mfana uphi thina xa bemginyileyo. Nanke lo mntu oginya uYesu osindisiweyo, bathi basindisiwe, bagxeke bagxeke, wena ulivumbelini kubo. Kodwa kuThixo ulivumbeli mnandi. Kodwa kuThixo athi nanku umfana wam, nanku utata wam, nanku umama wam, nanku umfana wam. Ngoba ulivumbeli mnandi kuye uThixo. Haleluya. Kwabanye selivumela imnandi. Kwabanye selivumela ibi lokufa. Haleluya. Kodwa ke bangcwele uqhubeke uyenze le uThixo akathi yenze. Sebekuzonda abantu. Bekukotela amavesi uba nawe uthetha ngohlobo uthi sisi. Thethile thina bagezele bagezele xa sokunqanda uba hayi bo kahle ndoda yenziwa ngohlobo athi hayi unothetha kanjalo usindisiwe kaloku wena. Thunywe nguSathana lidimoni lokuqala lokugqibela elimqabeleyo lowo yozolwisa wena. Haleluya. Sigodukeni bancwele ezwi lenkosi Thixo someleze. Kwabanye silivuma elimnandi. Kwabanye silivuma lokufa. Kodwa kuThixo silivumba elimnandi ngenxa kaKristu. Mhlawumbe njengoba yena efuna kuvula umlomo, omnye unewayo uba ngavula umlomo uzathatha amarhamente. Ngoba kuliwa nangamarhamente ezicawa, abantu bafuna amarhamente. Haleluya. Thixo makabe nathi ke bangcwele. Noma uhlangabezana nantoni mzalwane wam uyazi uba kodwa ndilivume limandi kuKristu. Noba kandinyalisa abanjani bade bathethe into abayithethayo, kodwa kuThixo lona ndilivumbe elimnandi. Noba kandicekela phantsi, kodwa kuThixo ndilivumbe elimnandi. Noba bangenza ngolu hlobo empilweni yam, bandidelele, bathethe into abazithethayo, kodwa kuThixo ndilivumbe elimnandi. Haleluya. Kwabanye silivumbe elimnandi, kwabanye silivumbe elibi ngenxa kaKristu. Haleluya. Sibuyele emakhaya abangcwele ngalolu zwelo, izinto esihlangabezana nazo siyazi yokuba nabangaphambili batshutshiswa. Asonke bokuqala ukutshutshiswa yebo basikhonza uze kompostile uPawule babethwa bafaka entlongweni benemivimba bethela inyani benceda umntu. Haleluya. Nanke lamsindiso, nanke lamsindi. Kunini siye ecaweni, kunini ekhonza kodwa akafumani umsebenzi, kunini ekhonza, kunini ebuka ecaweni kodwa akayifumani le nto, kunini ebuka ecaweni kodwa akayifumani le nto. Kodwa kuThixo abangcwele ndifuna ukukuxelela namhlanje, ulivume elimnandi. Funani tanzi ubukumkani bukaThixo, zonke ezinye izinto zawulandela. Haleluya, haleluya. Sibuyele emakhaya ngoba ndiye ngolo hlobo. Siyazazi into ezihlangabezana nazo, siyazazi into ezithethwa ngabantu, ezinye siziva, ezinye singaziva. Khona abantu odibana nabo bekuzonda, ungawazi nokuba benze ntoni, kanti bave izinto ngawe ungazazi. Haleluya. Kodwa wazixelela uba wenze le unyaka mbi, wenze le umonakali, wenze le untlombe, wenze le unto, awuyazi wena loo nto leyo. Kungoba uSathane uqabela abo bantu bayothetha izinto ngawe ungazenzanga. Kuzanyana nawe ngelo xesha uba wetha amandla, uyeke ukukhonza uThixo. Haleluya. Kodwa noma isimo sinjalo, uthi ndizamkhonza uThixo, noma ethetha izinto ngam ndizamkhonza. Haleluya, haleluya. Bento ezinkonto lonyaka mathini kwezivele ziphelile. Haleluya. Caba ndandiyithethile kwezi video zam zapha endlini. Haleluya. Ndithi banxele uzawuzondwa, uzondwe nangabantu abathi basindisiwe zethi. Haleluya, haleluya. Uqajukele nangabantu abathi basindisiwe, uzibuze umbuzo uba hayi bo, ungathi ndenze ntoni, kanti ndenze ntoni ndize ndizondwe nangobani besindisiwe bethetha amalwimi ecaweni. Haleluya, haleluya. Ndithetha bana akuthiwanga eBhayibhileni bana uzondwa ngabantu abanjani, kodwa kuthiwa nizawutshutshiswa. Haleluya. Kodwa ke bangcwele, silivumbe limandi kuThixo, silivumbe limandi kuthi silengcosana, sileliqaqobana, sileliqaqobana, kodwa silivumbe limandi kuThixo. Akudingeki sigcwale indlu ukuze sibe livumbe limnandi, akudingeki sibe mbala ukuze sibe livumbe limnandi, kodwa kudingeka sibe kuKristu sizotsho sibe livumbe limnandi kuye. Haleluya. Cela sibe ngezinyawo, cela sibe ngezinyawo.